tib cov khoom noj nyob pawg lug tim ko, sawv daws noj sawv daws tsis los txog. Hnub no kuv yuav tsis zam rau ib tug na, rau qhov peb rau nplua txhua txhua koom dej nyob nej lub qab rooj, nej yog tus responsible. Txhua txhua tais mov, tais dej nyob nej lub qab rooj, nej yog tus responsible na. Nyias tus tshab nyias lub qab rooj, including nej cov qab rooj no npo, muaj ib txhia muab cov nkag coj los lo hauv qab rooj tib yam nkaus. Yog li ntawd thov sawv daws muab kev koom tes, kuv yog tus yuav los ncig xyuas, yog tus twg muaj nyob ntawm tus twg lub rooj, kuv yuav kom nws coj mus pov tseg tam sim ntawd, txhob tu siab. Rules is rules. Nco ntsoov na, peb mus txog qhov twg kom luag nyiam peb, peb yuav tsum nrog txuag luag lub vaj lub tsev, peb thiaj tau siv rau lwm xyoo. Peb sawv daws tuaj tuaj ua kev lom zem, tuaj qhov ntsoov txwj, txhob ua rau luag ntxub. Nej mus lawm peb yog cov raug nplua na. Nej nco ntsoov, puas xyoo peb nyob tim New Hampshire House, peb raug tau 15 txhiab yav tas zog tib co fuaj na. Yog li ntawd thov sawv daws muab kev koom tes, ua tsaug ntau. Thaij ib tug zus, koj npe hu cas? Tus no, koj hu cas? Tus no yog Me na. Tus no no, Hmoob dab tsi? Hmoob Xyooj. Tus no ne, koj hu cas? Ho tus ntawm no ne, koj lub npe hu cas? Ua Lais, hais koj lub npe, koj lub npe hu cas? Lais Txias. Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj os. Tus me hluas nkauj no ne? Ua cas nej tus phab ej paub, hais nej tus phab ej los hais, es nws hu cas? Hluas nkauj, koj npe hu cas? Koj Hmoob dab tsi os? Tus no, hais koj lub last name thiab. Koj Ntxawm Yaj. Ho tus ntawm no, Suab Cua, xeem Hmoob dab tsi os? Luag hais lus Hmoob mas. Tus ntawm no, neb, koj hais tas, koj npe hu cas? Koj ne? Ntsuab Vaj. Ntsuab Vaj, pab no pab ne xwb. Tus no tus a cas. Tus no yog lawv tus hauv nab. Koj hu cas? Hmoob dab tsi os? Zoo kawg. Cov hluas nkauj no tsis tau muaj tus li na, leej twg nyiam los comment tau. No yog qhov chaw mus rau tom lawv yuav zaub mov noj thiab cov tab laj muag khoom thiab dej haus na. Lem los mus li no ces lawv ua mov noj sab tid. Kuv tau xam phaj ne, tshuav ob tug no sav. Ob tug no yog hluas nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Hais koj lub npe, koj npe hu cas? Xu Thi Das Thoj los? Ces tsis tau muaj hluas nraug li na. Ho tus no, koj puas tau muaj hluas nraug? Cov no single ho tsis tau muaj hluas nraug, leej twg txaus siab los comment tau. Ua cas koj los nyab pas lawm? Ua ntawd mas noj tshuaj no. Ces hauv ntawm no lawv tso rau sawv daws los zaum noj mov, zaum nyob noj mov tom no. Ces los rau tom no yog chaw muag khoom. Ces muag khoom nyob rau tom no, ces los hauv no. Tus no tus, koj puas yog tus tswv tab laj ne? Tej zaum nyaj yuav yog rau qhov pom sia lub nab lawm. Ces nej tuaj. Koj yog xaij taub hau kaus mom ho. Tuaj, rov qab tuaj. Xauj mas, xauj puas nyiam yam twg. Ib ob peb plaub tsib rau. Cov me nyuam dev xwb zoo ua mas. Peb, ho koj, ho koj, cas nws tsis kam ua, nws twb ua nrog leej twg pab yom. No yog los rau tom peb qhov mov noj. No yog cov niam tsev, peb cov niam tsev Hmoob Lauj tuav qaub na. Cov no yog cov plhaus, yog plhaus tuav qaub qab qab os. Xeem nyob zoo os. Cov no peb cov plhaus niam tsev Hmoob Lauj tuav qaub qab qab na. Leej twg xav noj qaub qab ces tuaj pab peb noj. Tuaj pab peb noj. Cov no yog cov tib co ua hauj lwm nyav nyav na. Tus no kuv pom nyob yuav laug 24 xuab moos. Zoo siab kawg ua nws tsaug thiab peb cov niam tsev no nyob 24 xuab moos li. Sab tom no lawv ua fawm. Ces no yog peb cov niam ntxawm cov nyab tag nrho. Nyob ntawm no. Nej puas muaj dab tsi hais os? Hais nyob zoo rau hauv no. Peb tuav qaub qab kawg, yog leej twg pom hauv niam ntxawm cov no no ces tuaj kom peb cov plaus no tuav qaub na. Leej twg xav tuav qaub qab ces coos cov no na. Coos cov no. Ntxim qab mas. Luag ntxhi, nej nyob YouTube os. Cov no yog peb tib co niam tsev nquag nquag thiab keej keej ua noj ua haus ua dab tsi los qab tag nrho lawm. Koj yog niam dab tsi os? Koj yog niam Pov, niam Pov xeem dab tsi? Tus no yog niam Pov xeem Lauj na. Ho tus no yog niam dab tsi thiab os? Qhia nej cov npe, yog lawv cov toob kas xav coos nej cia tuav qaub ces thiaj paub. Tus no yog niam Vaj Tsab. Niam Vaj Tsab, niam Vaj Tsab xeem Lauj hos tus tod. Ho peb tus no. Hais mas tus no, yog no peb cov nyab kaum phav. Tus no yog peb tus niam ntxawm Kuam, tus no peb tus niam ntxawm Neeb, tus no peb tus nyab Tsav Koob na. Cov no cov plhaw tuam qaub, kuv mam coj nej peb mus saib cov plhaw ua kib nqaij thiab. Cov no ua nraud. Cov no yog peb cov txiv tsev, lawv tuaj pab ua noj ua haus. No yog mus rau sab nraum zoov lawm. Sab nraum zoov ces nraum zoov no ces lawv ua kib nqaij ua dab tsi nraum no. Sab tom no yog kib nqaij. Nraum no nej ua hauj lwm li cas os? Cov no yog peb cov niam tsev nquag nquag na. Kib nqaij plaub yag no twb yuav tas. Zoo kawg nkaus li na, sawv daws sib pab thiaj tau noj. Yam no yog noj kuv khaws. Tus no yog peb tus niam ntxawm, niam ntxawm yau, niam ntxawm Tswv Yeeb yau, ces tus no yog niam Tsav Tswv Tuam. Ces tom no peb tus niam tsev Hmoob Lauj, yog niam ntxawm Txooj Lwm. Ces tus no peb tus niam ntxawm Tsav Vam, tus no mas nquag tshaj plaws, nyob 24 xuab moos tim no dua hnub hmo ntuj, peb tus niam ntxawm no mas tau hauj lwm tshaj plaws li os. Mus huv ko tso huv, mus nrov les tod. Ces nej, ib yog sawv daws sib pab ua hauj lwm tiag tiag li. Es koj mus saib mas. Koj mam los saib puas muaj lub koj nij ha. Yog, ib pliag mam los pab nej os. Ces coj nej rov qab mus nraim es chaw na. Coj nej peb rov qab mus nraim chaw muag khoom lawm. Niam puas tau tuaj? Niam puas tau tuaj? Ok, ces koj muaj dab tsi hais os? Neeg puas coob thiab os? Hnub no yog hnub ob lawm twb tsis tau muaj neeg tuaj yom. Ces ib pliag puas muaj neeg yom? Ces coj nej los nrog peb saib saib peb Hmoob Vov Xom lub tshiab tias neeg coob li cas thiab peb ho ua dab tsi dab tsi xwb os. Ua tsaug nej los saib kuv qhov clip no na. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim clip tshiab os.